Ilitum kedamtang arui ke itum charlilo, je Khristo lapen asangho atum ta kachejok alo barim ke Arnam pensi kevang lapen Arnam alam pusi itum charli longtanglo. Lapen nangli jok tame la abarim alo anke Arnam alam pusi neli ning thelo kroilo. Lapen Bible hotur atum aphan kachedanji aphan labangso alam heihei nangli charlisi nangli karjong angjir ensi Jisu Khristo le Soitan aphan parem ason athak, Isarpo parem ason athak nangli ta parem thekpo pusi neli kroilo. Pini puthot ingdeng phli along itum kacharli nangji kelang dam nangji ke lahenlo. Bible along alamthe heihei ke Arnam pen ajoksi kangvai dettang amonit atum pensi vanglo. Pi apot ma Arnam si alanglitum aphan lamthe pilo. Lasi ladak nangli kachini nangji ke isi abang ke lahenlo, Arnam pen ajoksi monit atum hastro an, hastro alam an paklanglo. Arnam pen ajoksi monit atum hastro alam an paklanglo. That means, lam ke Arnam along si vanglo. Laso alam ke monit alongsi damlo. Monit angho pen ke la pabarlo. Main ke lake Arnam si, Arnam alam ke toklo. Arnam pensi kevang alam. Greek alam pen ke theopneustos pusi pulo. Labangso alam athe ke Arnam achethe kevang. Arnam achethe kevang. Nangli pen neli pu achethe kevang, phun aso achethe kevang. Bible ketok abang ke Arnam amethang amamatlo. Pi apot Arnam si labangso alam kethanlo. Lapusi alangli si ketok abanglo. Alangli kangthir amonit atum angho lapen akolom along alangli methang achethe atomon butlo. La-ansi alanglitum ke ningje theklo lapen ketok ta tok theklo. Neli methang ta Arnam akarjong pen neliphan kethan alam pensi neli nanglitum aphan neli thanlo. Arnam jongsi labangso alam neliphan pipedet pulote neli ta nangtum aphan than thekthedetji. Jonghe de kethek aphu atarlo kangcho abang sitame than thekthedetji. Arnam jongsi lamthe pipe te. Thik lason athaksi Arnam achethe, halatum akolom, halatum ketok angho along, keningje angho along, ketok-i akolom along alangli methang achethe pidunlo. Ansi alanglitum tok theklo. Lapen pini ilitum arideng longlo. Lake Arnam alamlo. David ketok alun heihei ke karjong aning pirungsi ketok pusi puthiplo. Karjongsi la jadun pemesi David labangso alun heihei toklo pusi lake chiputhiplo. David methang amatsi chipulo. David ake-ongpi alun toklo. Arnam akarjong nephan ningjelo. Alangli kipudam lahenlo. Alangli kaningje lahenlo. Alangli chiputhip. David ake-ongpi alun toklo. Bonta alangli kopisi ningjelo. La kadokave alun tok-o sitame, 150 alun tokdet sitame, dak pisi pulo, Arnam akarjong nephan ningjelo, paningje toilo pusi alangli ke ningjelo. 2 Samuel angdengpi 23 angdengso 2 along, lapen 1 Aphurkimo angdengpi 28, 11, 12 along nangtum langte theklongpo. Arnam akarjong ne ning pirungsi, ne la ningjelo, ne la toklo, ne la lunlo. Lasi Bible along alamthe heihei ke Arnam pensi, Arnam pen ajoksi alangli kangvaitang, kangthir amonit atum pensi vanglo. Labangso alam pini nanglitum dak arjulongtanglo. Nangtum chininon, Arnam pen ajoksi monit atum aphan hastro alam an peklanglo. David amethang amat ta alangli dak ningjedaklo. Arnam akarjong nephan ningjelo, nangthanlo, pipulo, lapen ne ningjelo, ne dunlo, ne thanlo. Lasi kachinghon korte lapen ingjir atum, Bible alamthe ke lake Arnam pensi kevang, kangthir amonit atum, Arnam kangvaitang amonit atum pen ajok. Arnam ahirjume nanglitum kadokave along pidun nang. Amen.